kita turunin nih. Wah, iya, luar biasa. Iya. Wah, pas banget Bang Ali. Lanjut Bang Jaya dari Cingkrik Roblong Tong Hayat. Nah, kita sambil ambilin ituan kontekannya ya. Tolong, jangan sampai dia pada ngamuk nih. Repot takut dia ngamuk. Tuh, nah, ada ginian nih. Kaki rata. Segera, segera, cepat. Lakbannya atau beginiannya. Ya. Ini Bang Jaya, tepuk tangan dong buat Bang Jaya, Cingkrik Tong Hayat. Iya. Waduh. Tepuk tangan buat Bang Jaya. Dia salah satu pelestari cingkrik dari Kong Hayat. Parung ke Roblong silaturahmi, mau kenalin salah satu aliran silat khas Betawi juga ya. Iya. Jadi Betawi banyak nyebar di mana-mana ya, pesudarnya. Iya, terima kasih Bang Iwan. Cingkrik juga nih, tapi dari sono Tangerang nih jauh. Di Tangerang juga ada cingkrik. Iya, gurunya Haji Musa. Haji Musa. Iya. Menyebar di wilayah Tangerang. Iya, seperti yang udah tadi saya bilangin, silsilah tiap aliran tuh banyak. Ya. Ini Cingkrik dari Kok Musa, daerah Tangerang. Bang Iwan. Nah, kalau dari tangan kosong nih bersenjata nih. Bogano, Bang Iwan yang jauh-jauh. Golok diputer-puter. Ya, Bang Bon, cangcingnya Babe. Ini ada yang kunci motor nih, yang merasa kehilangan boleh merapat. Bang Amin, silakan Bang Amin. Cingkrik Roblong dari Babe Aman. Ya. Oh, punya Bang Guru Ali. Ini tak tinggalnya di daerah apa ya, Bali Matraman. Bali Matraman, Bang Samin dengan aliran cingkrik Babe Aman. Iya, dari Roblong juga. Rawabelong juga. Iya. Oh. Masing-masing aliran punya ciri khas ya. Tepuk tangan. Kasih tepuk tangan. Buat saudara kita dari Beksi. Dari Beksi selanjutnya. Dari Beksi mana nih? Iya, Bang Haji Jaro di sana. Baik. Iya, Bang. Beksi. Iya, masih dari Beksi. Tepuk tangan dong buat saudara kita dari Beksi. Jadi Pak, ya. Aliran Beksi. Babe Haji siapa itu Sahro? Selanjutnya Bang Tirta dari Permata Sakti. Bang Guru Tirta dari Permata Sakti. Dan juga dari PPS Putra Betawi. Kenapa? Kenapa? Jakarta Pusat. Oh, tepuk tangan dong buat Bang Tirta. Oh. Kenapa? Kenapa bumbunya banyak tuh? Oh. Jangan berhenti, Bang. Iya. Pokoknya kita panggung dulu, Bang, baru berhenti, Bang. Iya. Nah, ini kayaknya cingkrik nih, Bang. Iya. Habis dah. Terima kasih. Kasih tepuk tangan buat Bang Guru Tirta dari Tenabang. Bang PP Made, Putra Bang Betawi. Made. Iya, tepuk tangan buat Bang Haji Batiar di Sanggar Sini Tong Roblong. Apaan ini maksudnya? Eh, lu kualat lu. Kualat kualat. Ucup. Nah, ini Ucup dari Sanggar Sini Tong Roblong. Yang kita sering lihat di TV-TV. Iya, tuh ini murid kurang ajar nih guru. Ini salah satu praktek durhaka. Iya, ini jangan diikutin, jangan diturutin ya. Jangan. Iya, kualat nih gurunya dilawan.